Ялӏакъо итарихъ зэрэщыгъуазэхэр, къызэрэшъошъухэрэр, зэрэпщэрыхьашъухэрэр ыкӏи дышъэидэм зэрэфэӏазхэрэр. Мы сэнаущыгъэхэр зэраӏэкӏэлъымкӏэ псэупӏэхэу Улапэ, Адэмые, Хьатикъуае ыкӏи Джамбэчые ащыпсэурэ пшъашъэхэр зэнэкъокъугъэх. Ахэм язэфэхьысыжь къыӏотэщт Бэгъушъэ Фатимэ. Зыхэдэщтхэ пшъэшъиплӏ закъохэр арэп гуӏэхэрэр. Зэнэкъокъум щыӏэпыӏэгъущтхэ ныбджэгъухэри, ны-тыхэри, ӏахьылхэри зэралъэкӏэу къызыфэкӏуагъэхэм къадекӏокӏых. Анахь дахэу, шӏыкӏашӏоу, зэдырагъаштэу алъытэ зышӏоигъо пшъашъэм яз къашъом зыфегъэхьазыры. Сэ клубым ипащэмэ сыхэлэжьэнэу сыкъыхахыгъ. Къашъор боу сыгу рехьы, непэ къашъо зыгъэлъат къэсэшӏы, ащкӏэ сакъытекӏонэу сыщэгугъы. Лъэпкъ шхыныгъохэмкӏэ ӏанэхэр шыгъэх. Дышъэидэр, лъэпкъ шъуашэр, сурэтхэр, мэкъэмэ ӏэмэ-псымэхэр, рэзэныгъэ тхылъхэр, шӏухьафтынхэр зыми щыгъупшагъэп. Тэ тилъэпкъкӏэ боу лъэпкъышхо тэхъу. Тилъэпкъ яхъишъэу пылъыр къафэсӏотэнэу сыфай. Дахэу тыкъызэрышъорэр ядгъэлъэгъунэу тыфай. Утекӏонэу уилъэу укъэкӏон фай узэнэкъокъу зыхъукӏэ. Дэгъоу ухэлэжьэн фай. Къашъохэр дгъэхьазырыгъэ. Адыгэхэр зэрэпхьакӏэн фаехэр, хьакӏэу уадэжь къакӏомэ узэрэпэгъокӏын фаехэр къэдгъэлъэгъощтых. Шъхьаджи зэрыгушхоу, ыгъэлъапӏэу иӏэ гупсэхэм апылъ къэбарыр къизыӏотыкӏырэ пкъыгъохэмкӏэ чӏыпӏэу зэтырагъэпсыхьагъэхэр баих. Мыр фестивалым лауреат тызэрыхъуатэрэ, мыри День города, мыр сшынахьыкӏэ сыкъыдофэ. Сыдигъокӏи, пэсэрэ зэманхэм къащегъэжьагъэу непэ къызнэсыгъэм дэхагъэм бзылъфыгъэр фэблэ. Зэришӏэн къымыгъанэу зыщызышъхьамысыжьыхэхэрэ уахъти къекӏугъ. Ынэхэр лыдыным пае лимоныпс акӏигъаткӏощтыгъэ. Нэтӏэ лъагэ иӏэным фэшӏ мышьякрэ етӏэф мыгъэжъожьыгъэрэ зыхэлъ зэхэшӏыхьагъэу ӏаеу къэзыстырэр щафэщти, шъхьац лыеу къашӏошӏыщтыгъэр рытырахыщтыгъэ. Гурыт лӏэшӏэгъухэм мыщ фэдэ дэхэ шапхъэхэм чӏыпӏэ яӏагъ. Джыдэдэм пшъэшъиплӏымэ агукӏэ къыхахыгъэхэу дэхэгъэ шапхъэхэр къытфагъэлъэгъощт. Мыхэм бзылъфыгъэ дэхэгъэ шапхъэу яӏэу къычӏэкӏыгъэхэр пкъым, нэпкъ-пэпкъым къыщыуцухэрэп. Бэгъужъэкъо Лолэ, Шъхьэпацэ Минэ, Еутых Асе непэрэ пшъашъэхэм ящысэтехыпӏэх. Теплъэм идэхагъэ мы бзылъфыгъэхэм ахэлъ шӏуагъэр къызэрэщымыуцурэр хэткӏи нафэ. Лъэпкъ шэн-зэхэтыкӏэ дахэхэр къизгъэлъэгъукӏырэ театральнэ къэгъэлъэгъон пычыгъохэм ӏофтхьабзэр лъагъэкӏотагъ. Хьакӏэщыр зэӏусхыгъ, щагури къэспхъэнкӏыгъ. Дэгъу, нан. Пшъэшъэжъыем апэ ынаӏэ зытыригъэтын фаер къэбзэныгъэр ары. Ащ ыуж къикӏымэ, дэн-бзэныр, пщэрахьыкӏэ шӏэныр. Чылэм укъакӏоу, къэбаркӏэ узэхахьэу, узэхэкӏэу, шӏумрэ емрэ щызэбгъапшэу, бзылъфыгъэм бзылъфыгъэр зыгъэдэхэщтэу, зыгъэиныщтэу ыкӏи бзылъфыгъэм дунаим фишӏэн ылъэкӏыщтымрэ ахэр зэбгъэпшэншъ ыкӏи тапэкӏэ тыплъэн, тапэкӏэ неущрэ мафэ тиӏэныр ары. Непэрэ ныбжьыкӏэхэр имыхьэхэзэрэ зэхэкӏыжьынэу мэхъух. Сабыеу къапыфэхэрэр макӏэ. Тилъэпкъ зигъэушъобгъун фае. Арышъы, непэ бзылъфыгъэр иунэгъо шӏыкӏ, исабый пӏукӏэх, илӏ зещакӏ. Ахэр зэкӏэри Черкешенка зыфиӏорэ конкурсым къыздиштэрэу цӏыфмэ къахэдгъэнэнхэу, ахэтлъхьажьынхэу, лӏэшӏэгъум ащыгъупшэжьыгъэхэу хэлъыгъэ нэшанэхэр зыкъядгъэӏэтыжьын тэӏошъы, мы конкурсыр непэ етэгъэкӏокӏы. Пшъашъэм итеплъ, ынэгу, ыпкъ идэхагъ, игущыӏакӏ, адыгэ хабзэм фэгъэхьыгъэ шӏэныгъэу ӏэкӏэлъхэр, пстэури жюрим зэригъэпшагъ, зэфихьысыжьыгъ. Апэ хъугъэр Джамбэчые щыщэу Чэужъ Джэнэт, шӏухьафтынэу адыгэ паӏо фагъэшъошагъ. Зэнэкъокъум къекӏолӏагъэхэм Шъхьачэ Данэ анахь агу рихьыгъ, ащ бгырыпх дахэ къылэжьыгъ. Адрэ пшъашъэхэри хагъэунэфыкӏыгъ, зэкӏэми дипломхэмрэ ахъщэ шӏухьафтынхэмрэ аратыгъ. Бэгъушъэ Фатим, Андрей Дубовик, къэбархэр.